Hey, Damzel maw? Hey, Damzel. Na mai bang chih kha e? Eh, ka mai maw, lawmte toh kimawlna a ka hih khak hi. I va pawt zual diam? Huai na car maw? Hi kei, lawmte a hi. Hilele ut dandan a ka zatsak sek. Bang hiam khong va ne khawm dia? Hong zon dek kei ve. Ka thei kei na e, ka pa kia ka nget masak ngai di. Jade, an nek hun dek ta e. Hello, bang na chi a? Ka hoih zel. Jade pa na hi di maw? Hi mai ngei, nang la? Pa, ka lawm Derek ahi. I kimu kha kipahhuai e, bang chi sim? Hotel a Jade bang hiam va nek pih leng ka chi sim ahi. Kong kha kik nawn na di. Jade, innsung ah na lut in, kei leh kong lut pah di aw. Non hoh a ka kipak lua Derek, awl in kimu thak ni aw. Pai, sau lou kihou zual ni. Ka tanu a na lunglut ka kipak lua. Hilele pasal khong toh kha lak a thang om di uh deih lou ka hi. Va thang om di chihna hilou pi, va kizui maimai di chih thu ei ve leh. Ka tanu kipawlpih ka thei nuam ahi. Banah hong upa deuh lai leh. Kei bangchi hon sa e leh? Hilou ahi Derek, tu tak a nang hon theilou ka hi uh. Mi kuapeuh ka tanu a lunglut leh a ziak hon gen masak ngai ahi. A ziak e? Kum 15 mi lel tak khong suse nuam dia hon gingta na maw? Ka tanu ahi. Ziak suse man hon theih nuam leh Pathian ni chiah an ne din hong pai aw. Nong hoh theih leh kipahhuai mahmah inte. Thei ta khang. Na mai bang na chih khak e? Thei un maw, nang toh kisai khak nam kei. Jade, amah leh amah thupukna na laksak di ve leh. Huai pa ka deih het kei. Zahtakna nei tawm lua. Zahtakna nei ut leh leh ka pa'n ut dandan a na houpih ven. Jade, kou hon zahtak kei leh maw, nang leh hon zahtak lou di hi. Ei ve. Bawi, non muang dia hi, huai mi pa'n zil di tampi a nei lai. An a lum lai in va ne ni uh. Pai Jade, an ne ni. Ka gil a kial kei. Ka kiang a na tut himhim ka deih. Na zi na inn ua lai hilh zel ve maw? Hilh mah ei. A neu a pat a kibulphuhna nei uh poimoh lua in chin. Na hi hoih e. Ta nih maw na neih? Hi mah ei, sikil poimoh hia? Hi. Ka tanu it Emily kum 9 hi pan in chin. Dylan kum 15 hi ve aw, a thumang kei lua hi ven. Hilele a kitangvalsak sim ta leh hinteh. Inn hong pai chiang a na kimuhpih thei di. Emily ahihleh birthday lawm a hoih hi ve aw. Ka na ngaihtuah thil khat om. Clark mun a khaubawlna munpi na thei a? Hi. A neipa toh kithei kei ve ua. Huai mun a na sep uleh kon gensak thei di. Full time a sep theih din maw? Hi mah lou di. Kon gensak di aw. Ka kipak lua tel di. Adam, hong pai zok in, tu mahmah in. Bang thu amah? Emily hi. Tuahsia tuak a. Toupa ompih in. Bangchidan a sin? School kai toupa Martin te'n Emily va pi un chin. Zukham gari hek khat in a gari tuanna uh Emily tuanna lam pua kha in chin. Nathan in Victoria va pi inteh, tua man maw huai sim hi ve aw Adam. Poi lua lawm. Toupa ka tanu panpih in. Hehpihtakin Toupa. Hichibang hun chiangin i daih dide louh ngal i hih theih a om kei. Lungtang khasia leh dah mahmahte kiangah mihing maimai in bang gen thei ding ahia? Lametna hing i neih ziak kia in pau thei i hi zou hi. Sihna in khentuam a nei kei a, sihna in naupang a khen kei. Sihna in mihingte bangmahlou hihdan hon theisak a, a na mahmah hi. Himahleh tuni'n a lametna hing tak i neih uh puangkhe dingin ka hong ding a, huai ah kipahna thupitak a om hi. Tuni'n i lametna hankhuk apan a thoukik taktak Jesu Khrist ah i mu. Jesu Khrist a thoukik a, a hin ziakin Emily a hing hi. Jesu Khrist a hin ziakin lungtang kitamkham leh khasiate'n lametna leh kipahtheihna a nei uhi. Ka pu siam thei mahmah kei. Na ka sa. Mial sa takin hon tuamchip gawp mah bang. Suahtak ka ut lua. Huai birthday lawmna na kihoihsak kha dah mai leh zaw. Ia na chi kha mai leng zaw. Hiai hom lai di hia. Victoria. I hihtheih om nawnlou ahi. Bangziak a mah si sese a? Huai zukham pa pen tu tan dam lai a. Bangziak a, bangziak a? Thil tampi kon gen lou om ahi. Pa hoih zaw na hi thei di hi nga. Hilou, pa hoih lua na hi veve.